Kuv yog tus tuaj kub. Tab mas tus no tsis huv ntsia ntsia tsis ntshai chob. Tus no ces peb hu ua Nyooj Kub Cawv na. Nyooj Kub Cawv no ces cov txiv neej ces tub txhais tes xwb, ob txhais tes ces haus dua. Cov poj niam ces ob txhais tus tuaj los tab mas haus no ces kuv cav no ces leej twg ua tsis yog ces li haus dua. Cav no ces hais dua, tus no ces tus ntsia tsis tom no tsaa ces xav li tsis yooj yim. Haus lauj ces cov txiv neej ces ib txhais tes ces haus lauj ces tsis xob phav qhov na. Ces tsaa li no, cov no ces muaj ib cov cev tshuaj hais tias tshuaj tso zoo rau cov kws muaj mob na, hab muaj tas pib ho nyiaj ntawm no. Haus no ces peb tas haus thaum cov cawv nchuav peb nrug rau peb ncauj no ces 5 percent na. Ces peb lam mas xav muaj zoo, yog tus muaj zoo no ces haus rau xyaa yim cuaj percent no tau. Ces nyias kuj haus me sab. Kuv nug koj ib lus, cov nyob thoob plaws nrog no ti nkaus pig koj li los? Cov nyob mas kuv tsis tau paub tias nyias npaum cas kuv tsis pum haus. Kuv tsis paub tias haus lub muaj cawv. Yog tias kuv paub tias muaj cawv mas kuv nkaag kaug lub saib. Tau mas yuav haus xwb. Cov pum ces ob txhais tes tuaj tag, cov txiv neej tuaj txhais tes xwb mas tus yus muaj zoo npaum no las. Cov pum koj npaum ces kuv tuaj ntsug los me twg. Tsis los twb qhov na. Chỉ cần một tay thôi. Anh cứ hai tay là anh sẽ bị uống là nhất, đây thì dễ nhất hơn đúng không? Chỉ đây, nhấc tay cao thì được, nhấc cao lên. Một, hai. Yus tsis tau ces, yus tsis paub lus Hmoob ces, sab ntev. Yus mas haus mas kwv laj yus haus dua xwb, cov tseem mas yus tsis haus dua os. Tsis tau los, tsis tau los, tau los, tau los. Yog koj tsis tau ces kuv pab koj ua las. Ib yam yog tus poj niam koj tsis tau mas kuv ua. Tus no, tus no, tus no. Ua sab sab li, sab sab li. Tsis tau los. Ob txhais tes tau no, qhov pub lawm. Ob txhais tes tau lawm. Ua tsev, ua tsev. Yog ua ntsug nrau tom ntoo ntoo. Haus dua, haus dua, haus dua. Cov tsev ko yus li tus hluas nraug thaum qhov yus tham hlo, ho mas tsheej kawg ho. Tej zaum kuv yog tus tsis haus cawv tab sis tej zaum kuv ceeb tshaj nej na. Tej zaum ua qhov tsis ceeb yog tsis coj mus tias. Hav mas haus dua ho. Yog koj tsis haus ces koj hais tau tias leej twg haus. Koj, koj tsis dlaab koj xwb.